Hais nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube no. Hnub no zoo siab tau los ntsib nej ib pliag yom. Kuv yuav los teb nej cov ntawv ib ob hnub no nej sau sau rau kuv heev na yom, hais tias yog ua cas kuv daim neem uas 123 no ho tsis hnov lus, yog ua cas es kom kuv saib rau kom kuv kho rau no na yom, rau qhov tias tsis hnov lus ces nej tsis paub hais tias kuv tham txog dab tsi no na yom. Ces kuv kuj mus saib nws kuj tsis hnov lus ib yam nej hais thiab yom. Ces kuv kuj kho rau lawm na, es hnub no kuv los qhia rau nej sawv daws paub hais tias kuv kho rau lawm es yog kuv tso daim tshiab tom ntej no, yog hais tias nws hnov no los nej ho sau ntawv qhia, ho yog tias nws tsis hnov no los nej ho kuj rov qab sau ntawv rau kuv thiab es kuv thiaj li paub yom, es kuv thiaj li paub rov qab kho dua ntxiv yom. Es kuv ho yuav los ua tsaug tag nrho rau kuv cov phooj ywg tag nrho nyob hauv YouTube no, tsis hais sab Thaib, sab Amelikas, sab Nyab Laj los yog sab Nplog no yom. Nej yeej caum caum kuv ua ntu zus los nej yeej txhawb txhawb kuv, muaj tej yam kuv ua tsis yog, kuv hais tsis yog lawm los nej kuj kaw lws tuaj sau ntawv zoo zoo tuaj qhia kuv tias koj ua li no tsis yog tsis yog lawm, koj tsum hloov li no li no no thiab ces kuv kuj zoo zoo siab tag zog uas nej txhawb txhawb kuv, nej caum caum kuv, kuv ua qhov twg tsis yog los nej tseem ua zoo qhia kuv thiab yom. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, es kuv los ntsib nej li no xwb os, es kuv los qhia nej hais tias kuv kho rau lawm nawb. Bye bye, sib ntsib dua. Niam. Hais dab tsi os me tub Tooj? Ab niam, xyov nyuaj nyuaj siab li es yuav ua li cas os? Nyuaj siab tsi na? Muaj kev nyuaj siab tsi ces qhia kiag rau kuv xwb mas. Kuv nyuam qhuav los tau ob hnub no xwb es koj txawm sim muaj kev nyuaj siab dab tsi na tub? Niam, no Maiv Xyooj wb yuav sib nrauj os. No wb twb tuaj txog tim xam tim no, wb tuaj sib hais tim no lawm es Maiv Xyooj muab kuv foob rau lawv es kuv cia li yuav poob kuv lub tsev lawm es xyov kuv yuav ua li cas niam. Kuv nyuaj nyuaj siab heev li os. Ha, koj hais tias Maiv Xyooj neb yuav sib nrauj? Huaj yuv, me tub, me tub, koj txiv wb nyuam qhuav los ploj qab ntais xwb es nyab ua neb li cas neb txawm sim mus ti nkaus tim xam, neb yuav txawm sim yuav mus sib nrauj tim xam thiab ntuj ntuj. Peb tej laus tsis nyob khoom nej tej neeg mas yeej tsib kho li es xyov li os ntuj ntuj. Es koj ua li cas rau nyab, nyab thiaj coj koj mus foob rau tid na? Niam, twb yog hais tias kuv nug nyab tias nyab puas pom kuv qhov nyiaj uas kuv muag kuv lub tsheb ntawd no es, yog nyab pom no ces kom nyab muab rau kuv es kuv yuav coj mus yuav ib lub tsheb mus tau. Ces nyab thiaj li npau taws ces wb thiaj li sib yws ob peb los ces nyab twv kuv es, nyab twv kuv hais tias kuv ntaus tsis tau nyab ces kuv yog dev no es, kuv thiaj muab nyab ntaus thiab xa ib ncaws taw, nyab thiaj li coj kuv mus foob tim xam los niam. Hauj yus, txawm luag twv yus li ko los yus tsis txhob ntaus los pob, ua cas yus mus ruam tag npaum li. Os, muaj caij nyob mam li hais twb tsis lig na. Koj ua li ko yog nyab mus hais tim xam es nyab yuav kom koj muab lub tsev rau nyab no los? Hauj yus, yog li ko yuav ua li cas, nyuaj siab dhau lawm me tub. Niam, nyab yeej nti ntho tias nyab yeej tsis yuav kuv li lawm. Nyab hais tias lub tsev ntawd yog nyab yuav xwb es nyab yeej tsis kam tso rau kuv li, nyab yeej yuav yuav rov qab xwb no. Nyab yeej tsis pub rau kuv li, xyov kuv yuav ua li cas li os. Yog kuv tseem plam kuv lub tsev mus thiab ces kuv ces tshuav tes li tes taw li taw xwb es kuv yuav ua cas kuv niam. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Es ua no nawb mog, kuv mam li nrog nyab tham, kuv mam li hais nyab. Heev kawg los tsuas yog kuv tus no ntxias nyab ob los ces tej zaum nyab yuav zoo siab thiab os na. Koj tsis txhob hnyav siab thiab os mog, kuv mam li hu mus nrog nyab tham tam sim no mog. Ua li ntawd niam. Hello, me nyab los? Es me nyab, ua li cas kuv tus me tub Tooj ne, yuav ua dab tsi li ko na? Neb tsis paub hais tias koj txiv wb los laus lawm es wb ntsia ntsoov neb xwb no los? Ua cas neb tseem yuav sib nrauj sib tso zoo li ko thiab na? Tsum kiag tsis ua li ko no es, neb kav tsij lawv qab kiag los pem toj siab pem no es, koj txiv wb qhuab qhia neb sob. Ua li cas yuav tsis txim txiaj tag npaum li es, tsis ua zoo sib hais tseem yuav mus ti nkaus tim xeem thiab na? Mos Mim, txawm li cas los kuv yeej tsis yuav Tooj lawm. Tooj li Tooj siab phem, kuv tus qub txiv na, nws twb tsis tau ntaus kuv twb tsis tau ncaws kuv na. Es Tooj no es nyuam qhuav yuav twb tsis tau tos puas teb chaws Amelikas na, es nyob Nplog teb no xwb es twb muab kuv ntaus heev tag npaum no lawm. Li cas los kuv yeej tsis yuav na, kuv yeej yuav foob kom Tooj cia li poob lub tsev rau kuv xwb, li cas los kuv yeej tsis kam yuav kiag li no. Ub, me nyab, tej lus ko tsis yog lus hais na. Kuv qhia koj hais tias yus lub neej tsis yog ib yam uas koj yuav coj los tham tuj tawm tuj tawm hais tias yuav sib nrauj sib tso, yuav sib faib khoom, yuav ub no no na, nws tsis yog na. Tej ko mas yog tshoob qaum ntuj xwb lawv thiaj tham os. Tshoob qaum ntuj no mas koj puas nkag siab os, ib tug tuag tso ib tug tseg mas lawv thiaj li faib khoom li ko nawb mog. Ho yog hais tias ob leeg tseem nyob rua muag pliav li ko ces tsis faib li nawb mog. Neb cia li los pem toj siab pem no na. Koj txiv wb los wb tsis muaj nyiaj li lawm thiab ces wb thiaj tsis tau nyiaj tuaj nram ko ne na, es neb los kiag pem no. Koj txiv mam li muab tus Tooj ntawm ko ntsuj pob ntseg saib ua li cas tseem ntaus kiag kuv tus me nyab lawm thiab ne. Niam, wb yeej yuav los pem koj kawg os, tab sis cia wb hais wb qhov plaub no kom tas tso. Txawm li cas los kuv yeej tsis zoo siab kiag li. Tooj twb ntaus kuv lawm ces kuv yeej tsis kam kiag li na. Kuv yeej yuav foob kom tau Tooj rau xam xwb, seb lawv puas ntes Tooj kaw, yog lawv tsis ntes Tooj kaw ces lub tsev ces poob rau kuv xwb. Kuv nim ntshai Tooj cas na, nws txhob xav tias kuv los laus lawm nws yuav ib ncaws taw rau kuv plaub ntug tsis sawv qhov twg tuaj no mog. Kuv lam laus lam kuv yeej tsis tso nws pov tseg li ob tus Tooj siab phem no na. Me nyab, txhob hais li ko, me nyab, me nyab. Hu yuav ua li cas yuav siab kub tag npaum li. Nthe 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 cia muab xov tooj khwb kiag lawm thiab yuav ua cas. Ua cas kuv yuav nyuaj siab luaj li. Yog tias lub tsev no tseem poob kiag rau niag nyab tes lawm thiab, kuv tus me Tooj Sua yeej tsis muaj dab tsi li lawm hos. Mes Kas los tsis tau mus, tsheb los muab coj mus sib nraum poob tag, tsheb cav los muab muag tag. Muab nyiaj siv tag li lawm thiab yuav ua cas no mas. Ua tsis tau ntshe kuv tau mus sab laj rau kuv tus thaub tso lauj. Koj txiv, es puas tas me tub Tooj hu los rau kuv tias nyab thiab Tooj nkawd yuav sib nrauj no na, es nyab yuav txeeb kom lawv lub tsev no es nyuaj nyuaj siab los mog. Ho yog, es ua cas ho yuav sib nrauj thiab nawb? Tej me nyuam no mas cas tsis yuav ua lub neej tsis tsheej li, cas yuav ua dog ua dig xwb os. Twb ua ob lub tsheb poob tag, txawm yuav ua kom lub tsev poob nthav thiab los cas? Txawm yog qhov ko yog qhov kuv hais los mog. Ua txhua yam twb poob tag lawm xyov. Nyuaj nyuaj siab li os, tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm. Yog hais tias tseem muab tsev muag kiag thiab ces wb tus me tub Tooj yeej tsis muaj dab tsi li hos, Mes Kas los tsis tau mus ho, vaj tse los poob tag ho, ob lub tsheb los muab muag tag li, yeej tsis muaj dab tsi li hos koj txiv hos. Yog li ko ces koj niam, ntshe kuv yuav mus hu rau nkawd es kom nkawd los es peb tham tso ho. No tag nrho rau lub tsev ntawd xwb, yog tsis hais tiag no ntshe kuv tus me tub Tooj yuav tsis laib os. Ua li ntawd no, koj yog txiv ces me nyuam ntshai koj zog ces koj hais na. Kuv yog niag niam ces kuv niag yws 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 tau ib hnub ces yws plis plis plo plo plis plis plo plo nce toj nqis hav ces me nyuam tsis ntshai kuv, koj tsis hais os. Niam laus, kuv hais rau koj hais tias kuv nyuaj siab dhau li os. Yeej tsis pom qab yuav ua cas li os. Tsis paub mus sab laj rau qhov twg kiag li lawm. Kuv cov neej tsa, kuv niam tais lawv los lawv nyob deb thiab, yuav mus sab laj rau lawv los yeej tseem laib ntim su zias mus thiab, yeej nrhiav tsis laib sij hawm mus sab laj rau lawv kiag li os. Es koj nyuaj siab dab tsi na me niam hluas? Niam laus, kuv txoj kev nyuaj siab ces yog uas kuv tus kwv thiab kuv niag niam ntxawm Hmoob Mes Kas nkawd na, nkawd yuav sib nrauj na. Es xyov, lawv twb mus nram nroog es kuv twb xav hais tias ntshe lawv yuav dhau mus teb chaws Amelikas, es ntshe lawv yuav tsis los lov lim kuv lawm no. Ua cas es rov qab los txog pem no es niam nkawd los nkawd muab nkawd lub tsev muag tag li, zaum no nkawd tsis muaj chaw nyob, nkawd cia li los nrog kuv nyob. Ho kuv niag kwv thiab niag niam ntxawm uas ntawd los nkawd cia li yuav sib nrauj. Es yog nkawd sib nrauj tag ces ntshe niag kwv Tooj kawg rov qab los nrog kuv nyob thiab. Es kuv npau npau taws kuv yeej tsis xav yuav lawv li os. Es kuv yeej tsis pom qab yuav mus sab laj rau leej twg li, xyov tias yuav ua li cas li os. Lawv cov niam txiv tub no kuv ntxub dhau, kuv yeej tsis xav pub nrog kuv nyob hauv kuv lub tsev zoo zoo ntawd li os niam laus. Ua, puas yog? Hnub ib koj niam los es kuv nug koj niam, koj niam niam muaj plhus hais rau kuv hais tias koj niam koj txiv lawv mus Amelikas ces sim neej no txawj mus yooj yim tiag tiag na, mus ib yam li peb mus qhov no rau nram nroog xwb, tab sis los niam tsis xav mus, koj niam niam tseem nqhis ntsis qos ntoo, nqhis ntsuag xyoob qeej, nqhis tej me uas kaus pom kaus xyoob tej ntawd koj niam thiaj tsis kam mus no mog, koj niam niam hais ntawd rau kuv ne. Sub niam yog uas koj niag kwv Tooj nkawd sib nrauj es koj niam lawv mus tsis dhau Amelikas os. Hais tsis mog, kuv niam ces lam khav theeb xwb mog, zoo li thaum uas yuav mus Amelikas ntawd mog, es ua lav voos ntawd mog, twb tsis tau mus Amelikas los tias siv xyaum lav voos. Ntshe nws muaj muaj plhus dhau thiab nws muaj xoom dhau nws thiaj tsis laib mus cas ho niam laus. Tsov tom ntawd kuv mas ntxub ntxub xwb ces tseem mus tsis dhau thiab. Zaum no ib yam kuv thiaj tseem hais koj ntawd, nkawd los nkawd sib nrauj thiab kuv niam los lawv muab lawv niag tsev muag tas lawm thiab. Xyov tsam no kuv txhawj dhau li os, kuv yeej tsis paub yuav ua cas li os. Me niam hluas na, kuv hais no rau koj, txawm koj thiab kuv wb tsis yog niam txiv ib plab xya los koj thiab kuv wb twb los sib zeem nyob hauv lub zos no lawm ces kuv hais no rau koj, tsis txhob pub lawv los nrog yus nyob kiag na. Kuv hais rau koj hais tias yog koj tseem pub kiag lawv los nrog koj nyob thiab ces hnub puav xwb ces lawv los ua kiag tus nai tus loj hauv koj lub tsev ntag ces koj yog qhev ntag. Tsis pub lawv nyob li ntag. Kuv hais koj hais tias koj tus kwv Tooj na, tej zaum nws yeej laib koj tus niam ntxawm tej nyiaj ntau os, mas kom lawv rov qab xeem ua dua ib lub tsev rau lawv nyob xwb, koj txhob pub lawv nrog koj nyob kiag no. Mas yus thiaj li, yus lub tas niam tsev thiaj tsis poob os. Yeej yog yam koj hais thiab mas, tab sis ib yam lub tsev tam sim no peb nyob ntawd ces thaum ub ces yog niag niam ntxawm xa nyiaj los ua xwb ne, ces cov nyiaj ua lub tsev ntawd twb tsis yog wb li lawm, yog niam ntxawm thiab kwv Tooj nkawd li xwb no na. Ces zaum no ces ua yam koj hais os, yog tias lawv los ces lawv yeej los ua tus loj li lawm ntag os. Hau yuav me niam hluas, koj ruam dhau os, koj tsum ntse mas. Koj tsum hais tias tsis paub paub, txawm tej nyiaj ntawd yog nej li los tsis paub paub. Tsis no ces seb nej puas dawj lub tsev mus lawm xwb, yog nej tsis dawj ces nej txhob hais hais, yog nej dawj tsis laib nej txhob hais hais. Ho hais txog ntawm qhov uas kuv yuav pub nej nrog kuv nyob ces kuv yeej tsis pub. Yog tias nej tsis pub nej lub tsev rau kuv ces dawj mus. No ces lawv yeej tsis muaj peev xwm dawj na, ces lub tsev kawg poob rau koj na, ntsuag ruam heev ne. Ua, yog lawm laj, ua li cas kuv yuav tsis paub siv lub maib ko kiag li os. Hais kom lawv dawj kom lawv lub tsev ces lawv yeej dawj tsis laib na yom, ces lawv yeej kawg tawm tsis nrog kuv nyob xwb mas. Ua tsaug koj niam laus uas koj tseem pab qhia kuv thiab. Tsis ua li cas li os, peb tej viv ncaus ces yeej yog sib pab thaum no xwb, yog tsis sib pab thaum no ces yeej tsis ua viv ncaus li hos. Es tub ntxawg, tag kis xwb koj twb yuav rov qab mus tim ub lawm es, yog kuv yuav ua cas nyob yuav ua cas nco koj li os. Kuv lub siab twb tsis khuv tsis kheev koj ncaim kuv mus li os tub ntxawg. Ntsa Iab, kuv los yeej tsis xav rov qab li thiab, tab sis yeej vim yog kuv txoj hauj lwm kuv twb los tau ntev ntev no lawm thiab, ntshe kuv yuav tau rov qab. Koj nyob los koj ho ua siab loj thiab. Kuv mus zaum no, kuv yuav mus npaj ua ntaub ntawv, yuav rov qab los tos koj mus nyob tim ub. Kuv yuav coj koj mus nyob lub teb chaws vam meej, kuv yuav tsis pub koj txom nyem li niaj hnub niam no lawm os. Ua li ntawd tub ntxawg, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav ua lub siab ntev nyob tos kom txog hnub koj rov qab los coj kuv mus nrog koj nyob tim ub os. Ua li os. Os, tag kis xwb tub ntxawg twb yuav rov qab mus tim Meskas lawm no los? Os, zoo ib lub hwv tsam rau peb lawm lauj zaum no na. Yog hais tias tub ntxawg rov qab kiag mus tid lawm ces peb ces rhuav tshem kiag niag Ntsaj Iab ces thaum no kuv los ua kiag tub ntxawg tus poj niam xwb los mog. Ces yooj yim tag npaum li no li na, ntshe kuv yuav tau mus sab laj rau kuv niam nkawd lauj. Niam, koj tsis txhob mus yos niag txiv Nyiaj Cawv ntawd mas. Es kuv hais rau koj hais tias puas tas kuv mus rau tod kuv hnov tub ntxawg thiab niag tsov tom Ntsaj Iab nkawd sib tham lub loo tias tag kis tub ntxawg twb rov qab mus tim Meskas no niam. Es kuv hais koj ua niam hais tias yog hais tias tub ntxawg rov qab mus tid kiag na, ces peb nrhiav vib thim txov kiag niag Ntsaj Iab ces kuv mus yuav kiag tub ntxawg lawm xwb mog niam, yooj yim npaum no. Ua los, yog hais tias koj twb hnov li ko lawm no ces ua li koj hais ko xwb los mas. Yog tub ntxawg mus ces txov kiag niag Ntsaj Iab ntawd xwb. Niag Ntsaj Iab ntawd yeej tsis muaj leej twg tiv thaiv nws lawm. Ces koj txov yooj yim xwb, qhov nav koj niam pog kiag koj twb tua tau na. Niag Ntsaj Iab zoo ntawd xwb koj cas tua tsis tau na, tua lwj. Tab sis me ntxhais, yog hais tias me tub ntxawg rov qab tim ub lawm, koj muab niag Ntsaj Iab ntawd tua tuag lawm koj laib mus yuav txiv lawm tshuav kuv ne, kuv twb tsis muaj leej twg yuav li, kuv yuav ua cas los? Niam, tej ko koj txhob maj hais mas. Koj laus lawm koj cia tom qab, ho kuv mas kuv tseem hluas na. Nws zoo yam tej daim teb na, es koj ces koj twb yuav nto luag lawm, ho kuv mas nyuam qhuav pib puag nram qab teb no xwb, es tej teb mas tseem seem ntau ntau, tseem zoo cog qoob cog loo lawm, ho koj ces koj niag laus lawm ces twb txog pem luag los yog lawm na, ces tsis tshuav tsawg qhov av cog pob kws cog dib cog taub lawm na niam. Es koj siab ntev no mog, cia kuv ntes kom tau rau kuv tso, tom qab kuv muaj txiv no wb mam nrhiav ib tug kom muaj nyiaj rau koj na. Ua li ntawd mas. Es me tub ntxawg, puas yog hais tias tag kis xwb es koj twb yuav rov qab na? Yog kawg mas niam. Es leej twg qhia koj no? Kuv twb tsis tau qhia koj li sav, kuv tsuas qhia Ntsa Iab ib leeg xwb. Ua li cas koj txawm sis paub lawm os? Leej twg qhia kuv los kav liam los mog, es koj yuav tsis pub kuv paub kiag li. Koj yog kuv tus me tub lawm, koj lub siab xav li cas ces kuv yeej paub tag li os me tub hos. Koj tsis txhob xav hais tias kuv niam tsis paub koj lub siab, kuv niam tsis paub hais tias koj yuav xav li cas rau li cas. Es kuv yuav tsis paub no, kuv yeej paub paub kawg os me ntxawg hos. Es koj twb hais ntsoov hais tias yog koj yuav rov qab ces koj yuav ua ib lub tsev pheeb suab rau kuv no ne, es koj yeej tsis ua li los? Au los, niam, koj txhob txhawj, tag kis kuv mam li hais neeg zej zog tuaj ua ib lub rau koj. Ua li ntawd mas, koj tsuas ua kom lawv tsev rau kuv nyob tso koj mam mus xwb no mas. Kuv yog koj niam, koj tsis ua tsev kuv nyob koj mus mas koj yeej mus txog nram tej tshav nyob hoom mas koj yeej mus ua nyob hoom ntxeev los nyob hoom sib nraus los nyob hoom poob lauj tej ntawd na. Yuav tsum hlub yus niam thiab hos. Paub los los mas niam. Tsob tom Ntsa Iab ko, koj tsis txhob xav hais tias koj yuav tuav tau kuv tus me tub lub neej nawb mog. Kuv tus me tub tawm plaws ntawm koj lub taw rooj lawm ces kuv ces txawm yog thawj tus yuav los tsim koj ntag los mas. Ces koj yuav ruam ua luaj li, koj yuav ntshaw kuv tus me tub tag npaum li na.